Bonjour, bonjour. Alors aujourd'hui, dans ce petite émission de cuisine, là, comme d'habitude, comme chaque semaine, hein, on va vous remettre un petit peu au goût du jour, au goût de nos anciennes cuisines qui se faisaient chez nos parents, hein. Eh ben, il paraît qu'avant, quand on tuait le coq, quand on tuait les poules, et cetera, donc on ne jetait rien, mais vraiment rien. Même les tripes, hein, on les utilisait, et puis après, on faisait frire avec du sel, du poivre. Mais avant, il faut le nettoyer, hein, et pour le nettoyer, c'est une autre histoire. Et c'est cette histoire-là que va nous raconter aujourd'hui Krishna, qui sera avec nous tout à l'heure, dans un petit instant, là, à Bassin Labou, pour nous expliquer un petit peu comment faire pour faire friture de tripes de volaille. Hein, et ça, il paraît que c'est, comme on dit un petit peu souvent, un petit kadiak, c'est-à-dire un petit encart apéritif avant de manger. Donc, juste à l'apéro, là, on prend ça comme ça. Bon, il y aura aussi d'autres choses aujourd'hui parce qu'on va cuisiner des crabes girafes. Aujourd'hui, on va faire un coq, je sais pas comment. On fait un cari poisson rouge aussi. Aujourd'hui, on a un petit peu de monde aussi, donc, qui monte, donc, qui vient nous voir à Bassin Labou. Donc, on va passer encore un bon moment et un moment dans la tradition avec des tripes de poulet, façon dans le temps longtemps. C'est bon ? Allez, à tout à l'heure. Sa fé la trip kabri. La trip kabri ? Non, pa trip kabri, trip volay. Trip poulé. La trip poulé, oui. Ben, hein, la fine tié le volay, tout sa, le kok, tout machin, i rès rienk pou nétoiyé. La Krishna i ariv, sa fé, hein, Toto, di amoin konmsa, Toto, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Sé dernié zour, la pa vi aou. Oui, mé té pa tro gayar. Ouais, hein. Mé le vré, le sistèm la trip volay. Lontan, tout demoun té nétoy la trip. Ouais. Té nétoy la trip, té fé in ti gadiak, oubien sinon té mèt dan kari mèm. Ah, oui, té mèt dan kari osi défoi. Mé apré, mi di pétèt la parès, ou sé pa, mé demoun i vé pi. Alor, sé konm ma di aou, lontan la, toilèt té déor. Hein. Fo ouv la port, alé déor. Ouais. Mé bon, la u lévolision kan mèm, hein. Koman té fé dan la kaz. Donk, le ti kuizine fé d'boi, i égzis pi. Hein. Tout lé dan la kaz avèk kuizinièr. Hein, hein. Mé mi profit lokazion, mi fé in ti big up pou in mésyé, i gard anou tèlman. Sé mésyé Lebon ou in trik konmsa. Ma vi ali dan in grann sirfas. Li Toulouse. Li va konprann. Li sort Toulouse, li té an vakans. É apré, néna in ti madam i apèl Mimoz, li di, mi fé in ti big up pou li. Lé bon. Ali, mi koné pa koman son non, ma la gingn rotenir. É, mé mésyé la, mi kroi i apèl mésyé Lebon mèm. Lé bon. Li té an vakans, li di, li admir anou tèlman. É li, la shèn ke li èm gardé, sé Kanal Austral. Ah, dakor, alor. Na bonpé de shoz. É mi di ali, bin, na pa mal de shoz. Ouais, hein. É apré, konm isi, lé varié. Na bonpé de moun, plizièr manièr, plizièr ras, plizièr kalité, tout lé mélanzé. Ouais. Si, na tout, non. Lé bon, alor. Patrick, ou fé la trip osi, ou ? Ah, bin, nou va éséyé. Oui, avan, oui. Ouais. Mé avan, navé le tan, konm di Toto. Ouais. Mintnan, na pi le tan, parske nétoy la trip déza, lé pa évidan. Fo ouvèr ali avèk fourshèt. Apré, lav avèk vinèg, et cetera, sa, mé i pran in pé le tan. Ouais, ouais. Vinèg, gro sèl. Vinèg, gro sèl. Gro sèl, ouais. Krishna, li koné, li bien, sa, li di ke li fé sa toultan, oui, mé sa, si demoun té manz sa lontan. É sa, lé frit, lé bon, sa. Avèk in ti bout de foi, in ti bout la trip frit. Ah, nou nora le foi osi, nou nora le foi osi, parske kan la tié le kok, nou la gard le foi. É apré, moin, avèk in ti pé de foi té i trenn la, dan le frizidèr isi, nou va mèt avèk pou fé la kantité, hein. Alor, vo myé la trip volay ke la trip kabri, hein. Ah oui, sé sir. Parske la trip kabri i fé pa frit, sa, non ? Non, kari plito. I fé mèt an kari. Sé vré, sé vréman zamé antann demoun fé frit la trip kabri. Non. Ah ouais. Trip poulé, oui. Trip poulé, oui. Sa, lé bon. Frit avèk in ti pé de foi, lé parfé. An tou ka, nou néna in kamarad, li vien talèr, é ali i manz pa la trip ditou, li, hein. Ah. Bin, Alain. Alain Palani-Kaoudin. Ah. Hein, la di amoin konmsa, li vien, mé sof si na rienk la trip la, hein, invit pa li, hein, parske li manz pa sa, li, hein. Ah, dakor. Non, mé na poulé osi. Poison osi, mi kroi, na poulé. Poison, pi na dé krab osi. Na krab osi, ouais. Hein, na dé krab, poison rouz, Hein, é apré, le kok, hein. Ah, é ou tann fé zépis, hein. Poisson rose, la pèn. La pèn ? Sé pa vré, alor. Sé bon. É le kok, ou koné koman sa fé, ou la ? Mé mi koné pa ankor, sa fé in kari, normalman, non ? Ouais, in kari, ouais, ben, in ti kari kréol, ouais, ouais. Mé la pomdetèr osi, la, si o ka, avèk légim dedan, hein. Voilà. La voir koman i pé fèr. Mé bon. Par kont, tout sa fé in ti rougay. Ba, di amoin, in ti rougay sort de lordinèr, in ti rougay shoushou. Hein ? Sé bon, sa, tanzantan. Hein, é a la marmit, alor ? Oui. Parske shoushou, i fo fé kui ali. Ben, in rougay, sé touzour, non, la mori, non ? Non, oui, mé i doi avoir in ti pé de mièt de mori, la. In ti pé de mièt, lé bon, non, nou mèt ansanm. Ben, lé bon, alor. Ok. É, ouais, sa i fé in ti zafèr. Mé isi, erèzman, anfin, ke zamé di, la kuizine, mi koné pa d'où la fé, hein. Sé touzour ansestral, tout sa la. Ouais. Sé touzour devan, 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 nou ariv dèrièr, nou kopié. É nou fé. Ou konpran ? Mé nou gingn pa fé, finalman. Ah. Non. Ah. Ben, ou éséy alor, si ou gingn pa fé. Éséy. É bon, alor. Ok, ben, lé bon, alé, nou sava alor. Krishna i ariv la, hein ? Ouais, ben, dèk i ariv, nou komans, alé. Lé bon. Ben, ok. Krishna, zoli marmay. Krishna, hein ? Kosa ? Krishna, zoli marmay. Ah, zoli marmay ? Hein ? Tout zanfan lé zoli. Non, ben, li tonm pli bo. Koman sa ? Ouais. Ali pli bo, son frèr pli zoli. Sa, ankor in blag a Toto, sa. Oui, mé sa, sé Toto, fo pa éséy konprann, hein. Ben voilà, ou koné la blag a Toto. Ouais. Ben voilà, bon, la di Krishna talèr ki va arivé. Mé bon, li sra kontan, mi pans. Ben. Bonjour. Bonjour, moi c'est Esaïe, big up à Kanal Austral. Ah. Hein, gros bisous à toute l'équipe et à madame à la maison. Ou vien de kèl landroi, ou ? Saint-Benoît. Saint-Benoît ? Ouais. Ah, dakor, alor. É ou gard Télé Bonpé ? Ah, é Kanal Austral, tous les jours. Tous les soirs ? Ah oui, tous les soirs. Ouais. Ouais. É bon, alor. Ah ouais, big up ankor. Ou fé kèl la avèk in pilon, in kalou, avèk in kouto, la ? Mi fé lo moiyin di bor, non, pa de kouto. Ou bat, ou kroiz di boi, kroiz galé. Bon, lé Krishna. Sa va, dousman ? Sa va, sa va. Alor, i paré ke ou sa fé anou kékshoz, i sort in ti pé de lordinèr, in ti pé la tradision. Oui, sé la trip. Sé la trip. Trip volay. Hein, la trip volay, hein. Ben, lontan, té zèt la trip volay, konm banna i dizé. Ah, ben, i zèt pi. É konm la, i zèt pi rien, konm la, hein. Hein, i fo pi, hein. Non, non, mi di lo kontrèr, konm la, i zèt la trip, lontan, té zèt pa, hein. Sa mi rakont la, mi di lé shoz a lanvèr mintnan. Fo pa zété, nou va pran lo tan de nétoiy ali, hein. Mé i fo in ti kouto konm ou néna dan la min la, hein. Ben, in ti kouto pou ouvèr ali. Pou ouvèr. Apré, nou mèt, lav ali avèk de sèl, avèk vinèg. Hein, de sèl, vinèg. É apré, sèl, poiv. Kan i fé fri. Fé fri de sèl, poiv, hein. Sèl, poiv avèk, voilà, hein. Sèl, poiv épi in ti pé de tin. In ti pé de tin ? Ouais. Dakor. É sa, i manz an gadiak, sa. Eh, lo kok, té in ti pé gra, ou voi, parske otour de la trip, néna in ti pé de... In ti pé la grès, ouais. La grès. Sa, fo anlèv la grès, sa ? Tiens, parske apré, kan i sa ouvèr, sa sali, ouais. Ah, sa sali, oui. Sa sali, oui. Ah, dakor. Ok, la. Tout à fait des traditionnels, ouais. Lontan, hein. Ah, non, épi lo moun va gardé, va di konmsa, té, kosa zot i manz konmsa ? Mé ou koné, la, hein, ladan, ou pé fé dé ti sosis osi, hein. Sosis de poulé dan la trip de poulé. Hein, solman, fo pa rouvèr ali, hein. I fo pa rouvèr ali. Fo pa, non, i fo pasé dan in ti mashine é i anvoy de lo an présion dedan. I pran artifisièl. Ouais, mé la osi artifisièl, mé lontan, koman té fé ? Voilà. É la, donk, ou rouvèr ali an dé konmsa. Ouais. Voilà. Ou voi ali la, konm fé in gro plan la. Dousman. Ah ouais. É li kas pa, li, alor ? Non. Ouais. Fo solman néna in bon ti kouto, hein. É fo i koup, kouto, i koup bien, hein. Voilà. Voilà. Sa fé bon, oui. Ouais. La, va avèk de sèl avèk vinèg. De sèl, vinèg apré ? Ouais. Hein, hein. Ben voilà, alor. Fo pa tro délika osi, hein, parske sinon sa, mé on lès pou lézot fèr. Lontan, tout lo moun, kan té ti shoval la, tout lo moun té mèt la min a la pat, hein. Hein. Ba, isi tout. Hein, hein. Alor, mi sa poz in késtion, mi koné pa si ou koné, mé lékèl lé méyèr, la trip kok, la trip volay ? Mé lé dé parèy. Lé dé parèy, alor, mi koné pa, parske la pa trip kok. Na sèt poul osi. Hein, na sèt poul osi. Alor, lo kok, sa, sé son trip, par kont, hein. Ben, sa, sé son trip, sa. Dedan, hein. Eh, donk, mi koné pa si kosa i lé, mé sé in kok, sa. Ah, mé sé bann kok isi, sa. Hein, bann dèrnié lo, la. Hein ? Sa té kroizé. Ankor la promié lo ? Pétèt sé kroizé, sa. Sé kroizé ? Avèk koi ? Zoi. Ah bon ? Dakor, mi koné pa koman i apèl sa, in kok zoi. Hein ? In kok dan la zoi. La shèr lé bon, lé bien, lé zoli. Ah oui, lé zoli. Lé pa tro gro, tro pré. Non, sa va. Sa va. Hein ? Bon, apré, moin pa tro alèz avèk lé pa mon koupré. Hein, ou la pran lézot koupré ? Non, la mi trouv pa. Hein. Mé bon, li va fé avèk, hein. Mé dabitid, moin lé pli alèz avèk le mien. Ah, lot la, ou la kashèt, nou koné pi ousa ou la mèt. La pa moin. Ah, ou la trap dan Calix. Ah ben oui, mé ousa li la mèt apré. Ah ben, mi koné pa. Ah ben, domann Calix. Hein ? Bon. Calix, ousa lé koupré, Toto ? Non, kan li la skok lot zour, li di amoin trap prèt ali. Hein ? Moin la prèt ali, mé apré, mi koné pa kisa la ramasé. Bon, donk, nou, nou la di, nou fé kari, hein. Bien isi, li lé pa pou pran. Hein, hein ? Hein ? Oui, pa. Ou fé kari, alor ? Fé kari. Mé bon, ou va shayé pou kari, alor. Alor, kèl teknik ou sa, Bin, moin, lé sinp, in. La teknik papa té fé, koman mon fami té fé, in. Bon, atann, mi mont. Ah bon, alé, oh, dakor. Atann. Ah. Sa fé sa pli vit. Eh bin, donk, toi, donk, nou na tou lé zour pou aprann. In ? Omoin pa bezoin ral dési. Voilà. In ? Ah bin sa, fransman, a mon az, mi aprann ankor. Ou la bien vi, donk, nou na touzour pou aprann dan la vi. Voilà, voilà. La pèrsone i di li koné toultan tout zafèr, mi kroi pa li tro. Non, parske la, konmsa, la, ninport ki, mèm in madam, i pé fé. Voilà, oui. Alor ke la teknik abitièl, i roul su le koté, i ral dési, fo na la fors, in. Ah, égzaktoman. Voilà. In ? Mé donk, voilà. Mé bon. Donk, tou lé zour nou aprann. Bon, ma alé gard in ti kou Krishna a koté, in, parske Krishna lé ankor an trin, in. Sa va, i avans ? Krishna, in ? Bien fini. Ah, laba, fini. In ? É sa, i rès. Épi apré, ou di amoin konmsa, lav avèk de sèl, avèk vinèg. Mé bon, koman sa va ? Oh, bin, sa va super. In ? Eh bin, sé koi sèt abiman la ? Égzaktoman. In ? Ou lé an mod koman la ? An mod sportif, sportwear. In, dakor, mi voi. Voilà. In ? É la, ou antrinn prépar la tab parske nou na du moun se midi, in, dé zinvité se midi. Voilà, du monde ce midi. Tout un petit peu de vin, ouais. É lé zabitié de shé nou osi, in. Tout à fait, les habitués de chez nous, donc André, Alain Palani, voilà, les copines et tout ça. Atouman. Voilà, on a reçu Aurélie, Nick, donc voilà, quelques amis, on va se retrouver. D'accord. Et puis voilà, et aussi Andina, David, Krishna, bien sûr. Bien sûr, mé Krishna oblizé, li fé la trip volay la. Voilà, papa, maman, et donc voilà, on va passer un bon petit moment tranquille. Mé bon, ok. À tout à l'heure. Bon, bin, tout à l'heure, kan ou sra fini abiyé in pé, in, parske la, ou lé an mod sport, la, in. Voilà, in. Bon, in basket noir dan le pié é tout. Si, si, si. Bon, alé, mi lès aou alor, mi sava, moin. Voilà. In, i paré ke la pèrd in koupré, di amoin, alé rod le koupré. Ah, ousa sa rod koupré ? Bin, mi koné pa, moin, la pèrd. Isi, i pèrd tout zafèr. Té, mi jur. Ah. Fo kroir ke néna dé min invizib isi, in. Bon, ma alé rodé. Pétèt la kashèt par la. Mé konm shakinn i kashèt son afèr isi, apré, kan sa ti rod, zot i oubli. Té, mi jur. In. Fé konm moin, kan mi kashèt in afèr, mi fé in foto, moin. Bin, amoin osi parèy. In. Voilà. Bin voilà, sa sé la bone teknik. Sé sa. É bon, alé, à tout à l'heure. Bon, alé, à tout à l'heure. Ou la vi, sa va nétoiyé la trip. Oh, mi ador sa an plis. Alé, Krishna, koman i fé sa ? Ah, néna in footballeur la arivé. Footballeur la arivé, Toto. Parske li lé abiyé an footballeur. Féminine, in, footballeur féminine. In, in. Ma resu Giroud, ma anvi demann ali in ti pé koman i siport le football féminin à La Réunion. Bin oui, mé ou noré di poz la késtion, parske moin, mi ankouraz lé fiy a fé du football, mé avèk in tati, in. Ouais, nou té fé zafèr sérié, nou té nétoy la trip volay. Oui. É la, mi sa di, alé, komans par nétoiyé. Ben, bien sûr, logique. Alors, comment tu nettoies ? Ah là. Ah là, c'est quoi ? On met quoi dedans ? Non, pas là, là, pas là. Non, non, la, de sèl épi vinèg, apré, ou la itilizé. É la, bien mélanz ali la, la. In ? Li vien blan, in ? Li vien blan, blan, pou li, in ? Voilà. Donk, i fo pa avoir pèr de se salir lé min, in. Ben non, kan ou nétoy la trip, an zénéral, voilà. Voilà, Patrick, ou la vi, in ? I fodré pétèt kan, si ou néna dé gan noir konm ou la, la, lé ankor méyèr pétèt. Ah, pétèt. Non, parske la, mé toushé osi, lé pétèt, lé inportan. Ben oui, pou gardé pou savoir si vréman la pi rien dsi. In ? La, nou lé artifisièl, nou, la. Ben. Pétèt in toushé natirèl lé bien. Mé sa, par kont, i fo lé jan i revoi, parske nou la oublié sa, par kont. Ah. Nétoy la trip, tout sa la. Nou la oublié. Nou la oublié, mi pans, in. In ? Anfin, nou, lé jan de nout az, pétèt, i koné ankor, mé zordi, bonpé de jenn i koné pa sé koi la trip. É kroi amoin, kan sa lé frit, Jean-Claude. Ah. Mé i di ke in ti bout de pin, avèk in ti bout de foi, la promièr foi. Ben, kan nou té pti, ou té ash volay la, ou té fé nétoy amoin la trip, apré nou té fé frit ali, té super bon. Ben, kan ou la grandi, ou nétoy pi la trip. Si, ben, nou la pi lokazion, ben, malérèzman. Ben, nou na de trè bo kuizinié konmsa isi. Ah bon, ben, ou koné, voilà. Non, mé lé zamé tro tar. Eh. A roprann, bien. Non. Sa koup mon balon, konm ou dékoup moin. Mé bon, oui, kok la lé kosto la, ou néna in kok ankor. Non, di pa in kok, sé in batazoir. Batazoir, gard la grosèr. Lo kok i fé 5 kilo. Non, mé lo kok dan la kour la, la, i fé 5 kilo. Sé dé gro, é an plis, sé la dernièr zénérasion la, dernièr. Sirtou, li la lo tan de grosir trankil. Ouais, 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 oui, lé misk lé antrin dévlopé. La, ou manz de la viann vréman. Ah, ouais, ouais, ouais. La, la pa produi shimik ladan, in. Ah, la pa ditou. Ladan, la ke la viann, koi. Voilà, voilà, voilà. In, in. Lé bon, la. Donk, i fo lav ali konbien de foi, in ? Ah, mé ma fé dé foi. Dé foi, lé bon, alor, in ? Ouais, lé bon. É ou la lès in ti pé la grès dési osi, in, Julie, ou la vi in ti pé, in ? Donn du gou, in ? Ouais. Kan marmit lé sho, lé bien sho, é la grès i fonn bien. Fonn bien. I fonn bien. Voilà. É la, tank ou voi. Sa, sé la promièr étap. In. La dézièm étap, sé kan sa mèt dan marmit, in. Ah, ouais, ouais. É lo troizièm, sé lo final, kan i manz. Ah, dakor. Mé parske défoi, kan ou fé in kari, ou pé mèt ali osi dedan konmsa, in. Ou nétoy parèy, é ou larg ali a la fin. Mèm prinsip. A la fin, konm ou nétoy lo zézié osi, parèy, sa. Ouais. Zézié osi, parèy. In, in. É Toto, zénéralman, la trip la, i mèt pandan la kuison oubien i mèt a la fin ? Non, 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 moin, koz èk li. Non, ali sa fé frit, li, mé kan i fé kari. Mé ou koné, ou pé mèt avèk. Ah bon, li kui rapidman, li, oubien li pran son tan, li ? Ah ben, tout à fait, na le tan. Ben, donk, ou pé mèt ali an mèm tan, alor ? Ouais. Ah, alé, bon, alor. In ti pé pli to. Hein ? Konm asé tan, li kui fasilman. Sé laba, de tout fason, ah ouais. In instan, le mèt, li rèd le mèt, hein. Toto lé toujour inprésionan, hein. Ah ouais. Sa. Toto, in instan, li bat in kok, li. Li abitié bat kok, bat kabri dan le sèrvis, tousa, dan sérémoni. Ouais. Donk sé pou sa li sa vit, li. Alé, rogard, nou la mèm pran 5 minit. Ah, la pa, non, la pa pran 5 minit, zamé. Hein ? Bon, atansion, bon, fé atansion, hein. I risk pa. I risk pa. Lo lé klèr, hein ? Lé prop, hein ? Ah non, apré, kan ou lav la. Non, mé tiens, la. Mèt dan pasoir. Hein ? Fo bien gout ali, sa. Ah, lé bon, ok. Ah, moin la pran koi, alé, 10 minit, ah. Tout le moun pran 2, 3 minit, la, sé ankor. Shakinn son afèr, hein. Tout la, sa fé tout. Ben, voilà. Li koné, li koné. Tout, li yèm, li yèm kok. Ah, li sa fé kui déza le kok. Lé bon. Ah, ma di tout, tout, tout. Hein ? Ah, moin, zordi, sé mon lèv, Toto. Ah. Mé apré, mi travay èk in mèt, i fo bien aprann. Ah bon ? La dé téknik, ma la aprann. Ou koné, Toto la mont amoin koman i rovien kok, ou la vi d'ayèr, hein. Ma vi, ouais. Voilà. Hein ? Donk, sa vé dir ke, voilà, zordi, moin na mon mèt an fas de moin. Ah. Mi sa aprann. Ah, si. Li lé modès. Toto, ou la vi sa ? Eh, Toto lé modès. Ouais, li oz pa. Li lé modès. Hein, gard la koman li kour la. Gard la. Hein, a son az la. Pa fatig ali. Ah, donk, pa zoli. Hein, ben oui. Sa, sé in sign de sazès, Jean-Claude. Ouais, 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 ouais. Ouais, ouais. Hein, avan, té tint in pé shové, konm la di, tint pi. Li rès konmsa. Hein ? Sèl é poiv. Sèl é poiv, hein ? Ben. Non, sé plis de sèl ke poiv, la, parske la di, na pi bezoin plèr a pèrsone, rienk a li mèm. Hein ? Oh, non. Li plèr a li mèm, mé pi a pèrsone. Sé pou sa li, hein ? Ou sa pran in vié shèz, fé la grimas, ou ? Li koné. Bon, la viann, fo lavé toujour, hein ? Toujour. Bon, lo poison lé kayé, Daniel la kay lo poison talèr la. É donk, i va rès rienk pou nétoiyé andan. Hein ? É la, konm dabitid, la trap aou, sé ou ki sa nétoy lo poison. Hein ? Ouais. Bon, lé prèsk fini, parske la fine raklé se matin, fine anlèv lé zékay. Mé parske dabitid, sé Malo ki fé sa. Mé li déranz pa, moin lé abitié èk sa. Abitié èk sa, hein. Poison. É di amoin, apré osi, ou nétoy lo krab. Hein ? Lo krab lé la. Zordi, tout an frui de la mèr. Non, pa frui de la mèr, sé... Ouais, in ti pé tout tradision lontan. Ouais. Hein ? Voilà. Tout sak i di la mèr. La mèr. La mèr. Mèr, tèr. Hein. Épi, voilà. Bon, bien, bien, sa va, bon, nou alim lo fé. Hein ? La, li shant ankor, la. Mé mi antann li shant, mé in ti voi, mé li shant ankor. La, li di kan li shant pi ditou, la, lé bon. É Toto na dé tèrm, li di, oh, fransman, lé... La, sa, li arèt shanté. Ah, komans a mié, la. Ah, li shant pi. Ah. In ti pé, mé la pèrd la voi. La, lé bon, la, li rajout lo, ben voilà. É voilà. La kann do fé. Non, ma di sekré apré. Sa di apré, lo sekré ? Pa i vol sili, ma konpri. Zordi, na sekré, hein ? Non, Toto lé malin. Non, Toto, sa va dabor. Hein ? De luil, sa vol si lo fé, sinon. Voilà. Donk, ou tinn in ti pé de fé, apré, ou ralim tout suit, parske sa i ralim otomatikman, la. Voilà. Hein ? Non, mé fransman, Toto i koné plin de shoz, mé zordi, lé rar, li partaz, ben, zordi, li partaz. Li lé zénéré, zordi. Li lé zénéré. Sinon, li na sekré, sekré. Rogard koman li souri la. Mi koné pa koman li apèl sa, mé li souri. Ah, sakré Toto, va. Oh, sé pa sakré Toto, i va alé bien, hein, lo tèrm Toto. Ben, ben. Sa va, avèk in ti pé zékay. Bon. Hein ? Parske sinon, sa... C'est un grand professionnel du nettoyage. Ah, li, oui. Un très grand professionnel, n'est-ce pas, Krishna ? Du nettoyage, hein ? Du nettoyage. Li nétoy pa rienk nako. Mi koné pa. Paré ke ou lé spésialis nétoiyaz nako. Nako, oui. Ben, ouais, sé konmsa ou yèm bien nétoy nako. Ah, oui. Hein, mé kan pi nako, koman i fé ? Ah, non, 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 té bité. Non, non, ankor toujour in pé nako. Non, ankor toujour, i rès toujour dan le kontèks. Li yèm nétoiyé. Li yèm nétoiyé. Hein. É sa se voi, hein. Ouais, ouais, mi voi, mi voi, mi voi. Li lé pasian, li lé trè pasian. Li gingn pa rès san rien fèr, li. Li gingn pa. Ouais. La, sé ou nétoy lo krab, la, hein ? Ziraf. Krab ziraf. Ouais. Ah ouais. Sa i apèl la ziraf. Hein ? Kan ki té ziraf, ziraf an Afrik ? An Afrik, hein ? Hein. É pa li. Lo koté bon, zis dèrièr, hein. Dovan, pou rien, sa. Voilà. É lé zui, i fo anlèv sa, sé ti machin la, ou koné. Sa, i pèrmé de respiré, la. Hein ? É parèy, é konm in kol, mèm tout le moun. Voilà. Voilà. É donk, sa ki rès ladan, sa i zèt. Sa ki rès, la pa la. Hein ? Ou sa mèt zoignon ? Alor, sa mèt tout lé zépis, lay, zinzanm. Sé in kari kok normal, sa, hein ? Ouais. Ah, ou mèt tout in sèl kou, hein ? Sa lé parèy. De tout fason, tout i mélanz mèm. Ben. Safran, lo tin. Piman, pa mèt. Non. Ouais. Poiv, ou mèt in pé. Hein ? Fo mèt pa piman, mèt poiv. Voilà. É anfin, tomat. Sa va, i avans, la ? Ouais. Hein ? Prèsk la fin. La, tout la teknik mintnan. Li pas osi. Hein ? Ah, pa sa, krab la tay. Non, non. Alor, di amoin in kou, sé koi krab la tay, la ? Oui, ben, mi antann parlé toultan. Ben, lontan, lavé in bonpé fos sèptik dan la tèr, lontan. Ah, é tout otour, bann fos sèptik la, lavé dé krab. Ah, sé sa i apèl sa krab. Mon Dieu Seigneur, non. Oui. Non, sa i sort pa laba, sa, hein. Non, sa i sort dan la mèr, dakor, ouais, hein. Mèr. La pa fos sèptik dan la mèr, anfin, koi ke. Mi koné pa, hein. Mi na in dout la, hein. Ben, konm la, tout sa i zèt dan la mèr, hein. Eh, ou rapèl, bann fos Larès, lontan, té parl konmsa, la, hein ? Koté pré, koté la mèr. Ouais. Bann la kaz. Sint-André, ou koné pa, néna légri i koul dan kanal dirèkteman, i koul a la mèr ? Hein ? Oui. Ah bon ? Sint-André, shemin Valentin. Néna légri i tonm dirèkteman dan gran kanal, apré kan i koul, sa va vèr la mèr. Ah bon ? Avan, té zis koté lo pon, demoun té oi. Hein. Banna amenn in ti pé pli loin, demoun i oi pa, mé i koul dan kanal. Hein. Oui. Hein. Mé lé vèr, fo pa dir. Bann zékolozis, la. Ba, i fo pa dir. Fo pa dir. Ba, ah, sé bann i koné, bann la. Mé di pa, alor. Ba, fo pa dir. Hein, di pa. Zis shemin Valentin, Sint-André. Ah, lé bon. Lé koté son kaz, la, sé pou sa li koné. Dolo fine mèt, épi apré, mintnan, la, sa i kui, hein. La, sa i kui. De lot koté, laba, kosa ou néna la ? Sa, sé lo zézié ki bouy dopi talèr la. Hein ? É la, sa fé in ti kadiak avèk li, hein. La, ou ash ali fin konmsa. Ouais. Sa, sé lé zépis pou lo ti kadiak, hein. Sèl, lay, zinzanm. É ladan, kosa néna sa, piman ? In ti pé piman. Sé in piman. In ti pé silon. In ti pé silon. Voilà, dakor. Sa fé in ti kadiak pou nou manzé midi. Kadiak pou manzé. Ouais. Avèk lo foi, lo zézié. Lo foi, pi la trip la nétoiyé gran matin. Ah. La, pou linstan, sé ke lo zézié, la, hein. Voilà. Ben ouais. I koz pa, hein. I koz pa, ben, ouais. Kan i ariv défoi lo matin, i koz in ti pé. Ouais. Mé apré, i koz pi tro. Sé pétèt sé solèy par rapor a la zourné. Ben, hein, hein. I shof in pé osi, la, sé pou sa. Hein ? Sa, ou mèt la trip dedan ? Ouais, ouais. Hein. Ah, la trip mèt an dernié, alor. Ben. Hein ? Sa, sé in ti pé lo foi ke lavé. Donk, i mélanz lo zézié, lo foi, in ti pé zoignon tout de suit. Hein ? I atann pa bien kui, sa, hein. Mé si, li atann pi, zistoman, lo zézié. Ouais. Non, mé i atann pa bien ke li kui pi. Ah non, sa i komann lo shèf. Ba, lo shèf, la, koté, hein ? Shèf, pa. Konmsa la di vié shérif. Normalman, sa i devé frit solman, hein, li la désidé de larg dedan. Sé in apéritif, Toto, hein ? Ben, lo machin la, sa piman, hein ? Non, sé pa piman, sa. Hein. Silon. Silon, silon de piman. Apré, Toto va. Lay. Toto, lay, sa. Ben, lay. Sé sanse èt frit. Hein ? Sé frit, sa ? Non, lo trip lé sanse èt frit. Ah. La, Toto di sa mèt tout dedan. Hein, li kas la tradision, hein. Sé pa in tradision. La tradision de Toto. Toto, lo trip osi mèt dedan ? Ouais. Ben, i fé frit pa li don, konm lontan. Non, mé la, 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 la. Ay, ay, ay. In pé safran. Bon, Krishna, out trip lé foutu, hein ? La, banna la voté, la di, zot i manz ke pa salé. Hein ? Pa salé. Dan tout zéléksion, sé la mazorité lanport. Ah bon ? Hein ? Bon, la, mintnan, demoun i vé konèt la trip, la. La, kom la fine nétoiyé konmsa, i mèt in ti pé de sèl, in ti pé de poiv, in ti pé sitron, épi i mèt dan luil, la. Non, mé pa demoun i koné. Non, ti koné ? Hein. Ti koné, sa. Dizon, i fé in ti kari, in ti masalé. Hein. Alé, fé in ti masalé tout de suit, hein. Kan li komans, li koné pa ke sa fé in masalé, hein. É pandan la kuison, li koné ke sa fé in masalé. Alor la, ou mèt in ti pé dolo pou ke li kui in pé. Non, fo pa ke li krout. Fo pa ke li krout, sa. Ou la trouv lo masalé ? Hein. Ba, sa, i mèt dan in sashé, moin. Oui, dan in sashé, ou voi konmsa, la, in doz, in sashé in doz, hein. Sa, pou lo ti marmit. Ouais. Ou vien mèt la trip dedan. Bin. Ah. Atann, ou remet. Bin, moin, in ti kou, la. Parske tout la vèy, kom èl lé pa la, la mèt la trip dedan. Voilà, sé la trip, sé konmsa, hein. Bin ouais. Bon, nou pé manzé frit, ouais, mé li la fé in ti masalé dedan. Voilà, nou té prévi fé frit. Oui, mé hein, mé toi la désid de mèt dan lo masalé. Toto fé son sekré. Donk, li la fé in sekré. Voilà, hein. Donk, é la, li razout masalé, tout, li mèt dolo, li lès kui, la, hein. Donk, sé in ti kari, koi. In ti masalé, in ti masalé avèk lo foi, la trip, et cetera. Voilà. Tout lé zaba, koi, du poulé. Ouais, ouais, exactement. Donk, li fé sa avèk kabri, nou fé sa poulé osi. Li la di sa, li manz avèk de pin apré, alor. Avèk de pin, a lantré. Hein, in ti kadiak. Bin. Hein ? Mé bon. Mé rogard lo kok, lo kok i lé bon, i avans osi, la. Hein ? Kok i avans ? Ouais, pa tro. Ah, lé bon, prèsk fini, la. Sé alé koman, la ? Hein, sé la zèl lo pli dir, normalman, hein ? Konmsa. Ah, koman i fé ? Vas-y, sa mont amoin koman, kan lé kui, koman i lé. Ah, ou mèt dolo dedan. Ah bon ? Ouais, mèt dolo desi. Ah, mé la, lé kui, ouais. Ouais. Lav ali avan, pou mèt lo doi dedan. Non, lé sho. Kosa la arivé ? Atann, mont, kosa la arivé la ? Vaiana lé la. Kosa ? Vaiana lé la. Mont amoin, kosa la arivé la ? Vaiana mal parèy, sé pa... Hein ? Kosa ? Vaiana. Vaiana ? Vaiana, pa mal sa va. Hein ? Aïe, aïe, aïe. Prépar in ti pé koton mili. Ouais, koton mili, poison. Pou poison. Épi in ti pé pou lo krab. Ouais, ouais. Mèrsi. Sa, sé inportan. Trè, trè inportan. Ouais. Ah, di amoin, gout la sos kari avèk lo kari. Avèk de pin ? Toto di amoin, pran in ti bout de pin, lé méyèr, bin. Bon. Sé toi, lé vré, alor ? Toto, sé moin, li di, moin, sé... Eh, mi rann sèrvis, Toto, hein. Bin oui, rann sèrvis, bin. Moin, sé in moun zénéré, an zénéral. Voilà. Mi rann sèrvis, moin. Bin, hein, hein. Alor, lé bon ? Lé bon. É sa, in ti bout gouté ? Non, mé la, koton mili avan. Ah. Atann, atann, bouz pa. In ti pé lasézonman isi, la. Ah, lé inportan. Rogard sa. Eh, ouais, ouais. Apré, nou di koton mili pa bon. Bin. Ou rann kont ? Koton mili, sa dan tout zafèr. Dan la sos volay, avèk koton mili, in ti bout de pin. I donn in ti gou an plis. Ah. Mé vréman, i donn in ti gou. Alor, ou voi ? Sé in vré koton mili, hein ? Eh, vréman, non, mé sérièzman. Ah. Ah oui. Lé bon, sa va in kou, Toto. Lé bon, Toto ? Lé bon, ya. Sa, Toto, hein ? Ouais. In pé d'luil, in pé d'sèl dedan. Ouais, ma parti koup zoignon vèr pou ou. Hein ? Solman, i fo nétoiy in pé zoignon vèr. Sa nétoiy bien. Ouais. Hein ? Zoignon tout de suite. Alor, razout lay, zinzanm. Na pa piman dedan ? Ah, koman i mèt pa ? Sa bon. Sé in poison, sa ? Ouais. Sa fon laba. Sa mèt piman, ya. Bin. Sa sé koi, sé poison ? Poison, sa. Poison, mèt in ti pé dedan. In ti pé piman. Eh, mèt in ti pé mèm. Oui, mèt in ti pé piman. Ah, bin. Non, mèt in ti grin piman dedan. In ti pé piman. In ti pé piman. Bin. É li lé alèz, koi. Bin, ah, voilà. Li souri. Oh, son ti sourir mon kèr, la. Bin, hein, hein. Sakré Toto, va. La, sé in ti pé safran. Voilà. Safran i donn, hein. Ouais. La, safran, i fé pou li zone. Lé bien. Si i mèt pa, i vien pa zone, hein. I vien pa zone. Rouz é zone, sé in poison rouz, sa. Bin. Non, sa va alé, sa va alé. Sé bon, safran, Toto ? Fo li mèt, bin, li va mèt ankor. Ah, on va pa dir sa, mé la, in boit safran avèk ou, i fé troi repa, Toto. Bin oui. Hein. I fé marsh ékonomi de La Rényon. Bin, sa, sé safran La Rényon, hein. Bin. É la, tomat tout de suit dedan. Hein ? Lo sekré, sé la sos, hein. Apré, lo rès, sé pa inportan, hein. Oui. Hein ? Non, mé poison, sé sa. Poison, de tout fason, é de tout fason, tout kari kréol, la. La sos, sé sa la klé, hein. Bah ouais. Parske na kèlkin la fé in kari krab pou moin. Ah. Ah, nou la manzé in soir la. Ah bon ? Ah, lété inprésionan. Mi zir aou, hein. Ah. Ah, fransman. Ah. Mi yèm pa krab an zénéral, hein. Ah. Mé la, nou la vréman manzé, hein. Ah. Sa fé pans amoin lé bouyon lontan, krab ziraf mèm, hein. Krab ziraf, hein. La sos lontan té manzé. Ou la pri troi foi. Anfin, troi foi, lé zanti, on va dir. Parske konm i pran troi foi k'in ti kuiyèr, ou pé konprann, la, té pa in ti kuiyèr, nou la pri, hein. Ah bon ? Bon, dayèr, la marmit té prop, nou la pa asi, hein. Bin, in krab ziraf mèm, hein. Krab ziraf. Ah non, sa, té ékselan. É mi zir aou, lavé osi kamaron avèk. Ouais, ouais. Mé le krab, kamaron, é le krab lété myé ke le kamaron. Ah, ah. Lété myé. Té pli tann é té pli gouté la shèr. Le krab, sé pou gingn le gou, la sos. Voilà. Le kamaron, sé in ti pé plis la shèr. Voilà, le kamaron, nou manz souvan, on va dir. Anfin, souvan, mi égzazèr. Parske le krab na pa tro de shèr, li. Voilà, mé le krab, le gou, sé in krab ékselan. Ah ouais, le krab ziraf lé bon, hein. Krab ziraf. Ah non, dayèr, nou la fé zordi, la, la, ouais, talèr, hein. Ma pa oz di. Bon, mé la, sé pa moin la fé, hein, voilà, nou la pa oz di, mé bon, nou, lé tèlman bon ke nou pran le gou. Bin voilà. É, mé ou rann kont, nou néna in gou de liks, nou, hein. Ah. Ou rann kont. Nout boush lé fin. La boush lé fin. La boush lé fin. La lèv lé bèl, sa va. Oui, mé sa, sé le frèr. Ouais, mé kosa i di aou, hein ? Mé an viéyisan, nou pran dé drol de gou, hein. Ah. Nou komans a, bah ouais, devien tro konfortab, par kont. Ah bon ? Bon. Apré, la kuizine kréol lé ékselan, hein. Ouais, ouais, ouais. É donk, apré, sé le produi, i fo trouv le bon produi. Sirtou le trè bon produi é koman kuiziné. É ma la romark in afèr, la préparasion lé trè, trè inportan. Ah, ben, ou la vi, dopi se matin, nou fé ke sa, ke préparé pou apépré, la, lé 10, 15 minit de kuison. Ouais, é la préparasion lété long, hein. Ah ouais, ouais, 2, 3 èr de préparasion, la, hein. Voilà, lé bon. OK. Ben, lé bon. Oui, oui, in koka, hein. Ah, ou kui poison dékouvèr, ou pa de kouvèrtir marmit, hein ? Ouais, mé i dépan, sa, shakinn fé son manièr. Ouais. Apré, dan le monn, i trouv kouvèr. Ouais. Oui, parske Toto, li kouv pa marmit pou fé poison, hein ? Non, Toto i vien dir shakinn son manièr. Voilà, shakinn son manièr. Mé sof ke Toto, son sekré, li di par kont, hein. Ah. Mé i fo konèt pran ali. Ben. Parske se matin, li la pran plin trik, hein. Ah. A mezir, ouais. Ouais, i fo flat ali in ti pé, li. Fo flat in ti pé. Ouais, ouais. Non, mé Toto, sé kan li pran laz, li lé konmsa, li. Fo flat ali in ti pé. Rogard kan li souri konmsa la, sé in sourir malisié. Ou rajout in ti pé dolo dedan. Dan le masalé de trip, zézié, le foi. Zoignon vèr é kotomili, parske sa, sé le poison. Ah oui, é pourtan, sé in kari poison kréol, hein, é kroi amoin, le gou. Voilà. Sa pou banna é sa pou nou. Sa, sé pou banna. Voilà. Ah, lé zoli poison, hein. Ouais, ouais. Poison rouz, hein. Sa, sé pou le krab, sé tou. Krab, i fé revnir avan. Bah ouais, ouais, oblizé. Toujour, alor, konm in krevèt. Ouais. Hein ? Konm kamaron. Alé, dir. La, tout de suit, dès ke le krab la fine rouzi in pé, zoignon. Apré, bann zépis, hein. I mank aou zinzanm. Sé sa, konm sé zinzanm la. Hein, mi sort in rod zinzanm su le pié. Hein ? Mé bon, Christophe, le zinzanm. Ouais. Voilà. In ti pé de sèl, tout de suit dedan. Lay. Zinzanm é piman, hein. Pa bon piman, ouais. Pa bon piman, ouais. Pa bon, fé mélanzé zinzanm, donk sé pou sa. Hein ? Sé safran osi. I mank tomat apré, hein. Patrick, tann fé le tomat. É le tin osi. Hein ? Le tin, lavé ankor ? Oui, néna le tin. Alé, donk. Asé ? Tomat. Sa va, sé ? Hein ? Sé bon, hein ? Sé alor. Oui. In ti pé dolo. Hein ? Lé bon. In sos, sa, hein ? Fo li rès an bouyon. Èske le tin ? Non, sa sé in sakrifis ant la priyèr. Ah bon ? Fo mèt ankor ? É sa, i kouv, hein ? Alé, bon. Apré, la, sur le grin. Zot lé an mod spor, la ? Oui. Koman sa se fé, hein ? Hein ? Mé pou profité, i fé sho. Ah, i fé sho, dakor, alor, lé bon. Toi osi, hein, an mod ékip de Frans ? La Grèce. Ah non. Pou la koz. Bon, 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 mé lès azot bat karé, alor. Hein ? Mé bon, talèr, alor. Mé bon, alor. Bien, moin la trip. É la pa gingn fé la trip frit, hein ? Sé vré ? Oui. Dakor. Mé kan ti fine prépar lo trip, ti fine mashin tout, Toto la fé masalé, la, lo trip dedan. Ah, bon, bin, nou va manz ali o masalé olié de frit. Bin voilà, voilà. Mé bon, a se stad-la, tout demoun i koné koman i fo fèr. Oui. Bin, Richard la fine rakonté, la di mèt in pé de sèl, in pé silon, in pé de poiv, é apré, sof de luil é mèt dedan. Lé bon. Lé bon ? Lé bon. Lé bon, alor. Alé. Alé. Talèr. Alé, talèr. Lé kui, hein ? Èske néna bonpé de kuison, la ? Non. Lé pa for, hein ? Pa for ? Hein. Masalé dopi talèr, i rédui mèm, hein ? Sé masalé la trip. Hein ? Mé in bon ti zafèr anmèrdan, i amiz plis. I amiz plis. Bon ti moun lé pli mové. Ah bon ? La, dèk lé prèsk fini, la, ou rajout lo kaloupilé dedan, hein. Voilà, épi apré, kisa la, hein, lo ti kotomili avèk zoignon vèr apré, hein. Apré, koman i mèt la min si lo koté ? La min. Hein ? Voilà, la min, gard sa. Li i èm in ti pé, hein. Patrick, sé a la fin k'i rajout kaloupilé, li, hein, Toto, hein. Ah oui. I mank zis in ti zafèr. Atann, ma mont in afèr, hein. Sa pou banna é sa pou nou. Ah ! Ala, sé la. Sé dan marmit, mèt. Tout, mé sé mèm pou banna lé atèr la. Non, mé kan ou déboush in boutèy lo rom, ou vid in ti pé atèr osi, non ? Non, non. Anvoy dan kor, avèk modérasion, hein. Zordi samdi, kèl liks. Ouais, ouais. Ou voi sa ? Bien ashté, la pankor fini péyé, hein. La pankor fini péyé. La pankor fini péyé. La ankor sou la bank, la bank ankor, sa fé pa anou. La di nou fo pran soin, donk nou fé bouyi in ti pé avan. Ouais, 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 ouais. Non, mis a par plézantri, tout marmit nèv, fé in ti pé dolo, fé bouyi pou nétoiy in pé la marmit. Lé bon, dakor, ok. Voilà. Hein ? Voilà. Bon, Toto, mi èspèr sèt marmit-la, la kouvèrtir va rès in ti pé. Hein ? Demoun i volra pa lo kouvèrtir. Hein. Lo kouvèrk lé la, hein. É la, ou va rajout in ti pé dan lo fon laba, konmsa. É voilà. Ah, sa na fé. Banana la. Mèt dé morso la trip dedan. Sa mèm, morso la trip dedan. Voilà. La pièce maîtresse est là. La pièce maîtresse. Vé pa ni, vé pa ni, vé pa ni. Lé pa spaghetti, hein ? Parèy taglatèl. Hein ? La di konmsa, sa sé in ti kadiak, hein ? Non, mé fo mèt lo ti padial avan de manzé, hein. Azot la, arèt kas lé kui, hein. Alé. É voilà. Patrick, gout avèk de pin. Atann, mèt lo ti padial la. Oui, hein. Atann, hein. Bon, mi va kanmèm. Fé sa avan, fé sa avan. Bon, mi dou. La di ou vien gout lé sienn avan. Ah oui, atann. Sa sé lo méyèr, hein. Mon Dieu, kèl... Ah, non, mé sa sé bon. Ouais. Kari la trip lontan. Masalé, mi avé marmit kréol, hein. Ouais, mé la, banna va di konmsa, ou, sé ou lo goutèr isi. Sa sé lo bouyon krab, hein. Ouais. Ah, lé bon, lé for. Lé bon, lé for. Par kont, piman, Toto i plézant pa èk piman, li, hein. Ouais. Lé bon. Toto la, lé bon, lé prèsk fini, hein. Fini ? Ouais. Prèsk fini. Bin, lé bon. Ok. Krab ziraf. Ah oui, li tourn bien, hein ? Ouais. Sa sé la klas. Ouais. Bon, mé di mi pans mi manzra pi gran shoz. Ah, bah oui, dopi talèr, ou gout la, la. La, sa fé koi, shoushou, la ? In ti rougay shoushou ? On diré, bin, sé vré, rougay shoushou. Ouais. Ouais, sé mon atandu. La, dan lo zoli marmit nèv, kosa ou fé dedan, la ? Ouais. Lo grin ? In poi de kap zordi, hein ? Poi de kap. Poi de kap. An normal, hein ? Ouais. Pa masalé rien ? Non. Non. Voilà, lo ti poi de kap. Sa frikasé normal avèk zoignon, lay, in ti pé de sèl, in ti pé de poiv, ou mèt dedan ? Ouais. Poiv osi, dakor. É in ti pé lo tin. Voilà. Sé tou. Hein ? Voilà. Ou mèt in ti pé safran ? Ou vé mèt ? Non, mé sé ou ki vé, hein ? Non, na tro safran partou ayèr la zordi, hein ? Ouais. Ouais, la, sé blan, alor. Hein ? Voilà. Sa lé pa konpliké, sa, hein ? É donk, lo shoushou, la, sa fé in ti rougay shoushou dan marmit, hein. Dan marmit ? Dan marmit. Oui, sé dan marmit, la, sé konmsa, parske shoushou, i fo i kui, sé sa ? Hein, shoushou, i manz pa kri. Hein ? I dépan. Hein. Non, mé gèp, non, non. Sa, koman dir ? Lav la mori. Fini ? Hein, la fine lavé, fine fé bouyi in ti pé. Fé bouyi in ti pé. Hein, é sa fé frit ali bien. Ouais. É ansuit, sa mèt ali avèk lo shoushou. Hein ? Sa mèm. Hein ? É na dé pla zordi la, hein ? Mé pa ke sa, sa, tout sa la. Oté. Hein ? Bon, la fine arivé. Alain ! Té, m'apèl Alain in kou. Hein ? Le sèl mésyé ki manz pa la trip isi. Hein ? Bin, li la té dan lé mélanzé, li la gouté mèm, non ? Li la gouté ? Hein ? Alain ! Alain ! Hein, mé alé oir, li lé la. Koman i lé ? Alain Palani, koman i lé ? Alor, i paré ke ou manz pa la trip ? Banna di amoin konmsa, ou manz pa la trip. Ariel, li fine manzé. Bon, an zénéral, mi yèm pa tro, mé bon. Je sais pas s'il mange ou non, en fait. Oua koman invit ali, kosa di amoin, si ou manz la trip la, hein ? Di ali tout de suite, li vien pa. Mais il sait bien qu'ici, il y a pas que un seul truc, hein, on va pas mourir de faim. Hein, ici, chaque émission de cuisine, c'est un trip. Oui, voilà, c'est un triple. Exactement. Gard koman li manz sa. Alor, koman i lé ? Non, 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 mé la gout lo zézié. La gout lo zézié ? Lo zézié, sa va. Ouais, ouais. É finalman, la trip, sa va. Mi kroi sé konm la trip kabri, non ? Rien à voir. Moin osi, la trip kabri, mé pa tro. Mé la trip de poulé, sa va. Un peu l'odeur, un peu l'odeur, mé la, non. Non, la trip de poulé, y a pas d'odeur. Et puis après, Krishna, koman la nétoy sa, hein, donc, pas possible, hein. Bin, vien, si, lé bon, lé bon. Kosa sa fé ? Kosa sa fé la ? Alor, sa fé in rougay shoushou dan marmit avèk la mori. Avèk la mori, oui. Hein, regard la, Toto la fine komans, la, li lé pré, hein, regard sa. Son fé lé bon, sa fé revnir son mori. Mori. É apré, sa mèt dedan. Mé kosa la arivé sa tenu la ? Mais c'est quoi ça ? Après, je fais comme ça. Oui, c'est quoi cette tenue ? C'est hawaïenne. Ah bon ? C'est un hawaïenne un peu modernisé, ah bon, alor, pou li manz rougay la mori, moin la trip, fo mèt konmsa, alor. Oui, va mèt an mod hawaïen, ok. Hein ? Eh ben, voilà. Vous l'avez pas vu le film Sous le ciel bleu d'Hawaï avec Elvis Presley ? Exactement. Et le, comment il appelle encore l'instrument là ? Ululu, ululu, je sais plus comment ça s'appelle là. Ben, aide-moi, toi. You know, ou le ukulélé. C'est une petite guitare. Ouais. Une petite guitare. Ah, un petit banjo presque. Voilà, voilà, voilà. Eh, vous connaissez, il y avait quelqu'un qui faisait, qui jouait ça, hein. Il était immense, il est mort entre-temps. Elvis. Si, si. Et il s'appelle, ah, ici ? Non, non, et c'était un Hawaïen. Il était immense, immense. Et le ukulélé dans ses mains, on avait l'impression que c'était un petit bébé qui est en train de porter. Ah, celui qui chantait, oui, voilà, dans la plage, ouais, sur la plage. Après, ils sont allés, ils ont fait un gros film pour aller jeter ses cendres dans la mer. Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Tu te rappelles de ça ? Ouais, ouais, ouais. Somewhere, oui. Ouais, on va le mettre. Comment est ? Somewhere over the rainbow. Mais c'est pas hawaïen, ça ? Ben si, c'est un Hawaïen. Ah, c'est hawaïen, si, si, c'est Hawaï, si. Non, non, c'est un Hawaïen. Enfin, un Polynésien. Polynésien, oui. Après, c'est, ben, Polynésie, la Hawaï, Hawaï, c'est pas loin, hein. Ouais, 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 voilà, hein. Voilà, voilà, voilà. Alors, vous l'avez tenue hawaïen, ou ? Oui, en mode hawaïen. Eh ben, dis donc. Hein, ou la, ça, c'est un truc qu'on l'a acheté à Dubaï, ça. Made in Dubaï. Made in Dubaï. Dans le jardin de Dubaï. Jardin enchanté, là. Comme quoi, ça sert, hein. Ben oui. Mais j'ai mes jupes hawaïennes aussi, hein. Ah, mi voi sa, mi voi sa. Ok, bon, koup in kou la kaméra pou mi domann aou in afèr. Kosa ou domann amoin ankor ? Koup la kaméra pou mi domann aou in afèr. Arèt domann amoin, tout la zourné ou domann mèm. Alé, koupé, koupé. Lé bon, lé bon, alé, talèr. On fé revnir la mori bien, hein. Hein, tout sak ou fé, hein, mèm an rougay, non, fé revnir la mori bien konmsa. La mori, i fo li frit. Ouais. Si lé pa frit, pa bon. Ah, fo bien, bien frit. I dépan, shakinn labitid fé son manièr. Ouais, ouais. Ouais. Shakinn lé lib de fé son, voilà, exactement, koman i vé, hein. Ouais, mé isi, bap, bap, hein, dé kou, dé machin, non, hein. Hein ? Erèzman, néna tout zafèr isi. Dan in zardin. Dan in zardin. Dan la fèrm. Hein ? Dan la fèrm. Li vien di Toto. Hein. La proshèn foi, la li fé shoushou. É sa, i inkli papay. Ah ouais ? Papay èk la mori. Chut, di pa. Ah, sa, i fo pa dir. Ah, sé bon. Manz pa. Manz pa. La, sa fé shoushou, la. Hein ? Sé bon. É Toto, di amoin konmsa, hein, oua, shoushou la, sé pa konm rougay mang. Rougay mang, kan ou bat lo mang, apré ou mèt la mori dedan, épi apré ou fé pa kui. É shoushou, fo absoliman fé kui, parske sinon, i gingn bouton dan lo koin la lèv. Ah bon ? Ah, la di konmsa, lé pa vré, la di shoushou, i manz pa kri. I manz pa kri, si, non. I manz kui, shoushou. Pétèt, pétèt. Salad shoushou. Ba, ou la di amoin konmsa, i fo absoliman pas a la marmit. Non, in salad shoushou, fo fé bouy lo shoushou. Apré, ou ash ali. Oui, mèm. Maintenant, il râpe le chouchou. Voilà, il râpe ça fin, comme ça, en lamelles. Ah. Et fait carpaccio de chouchou. Ah bon, cru ? Comme ça, cru. Ah ouais, ouais, ouais. Avec un bon citronnade dedans. Mé lé pa in ti lé dedan, li lé pa tro bon, non ? Apparemment, non. Ben, ils mettent une vinaigrette, une citronnade avec. Ah ouais ? Mais très bon. Ah, d'accord. Ti ma manz sa la-o, l'hôtel Sarana. Ah, lé bon, la. In zour, nou alé fé in ti tour, la, poukoi alé dopi ouvèr ? Toujours. Ouais, ouais. Hein ? Lé bon, la. Mé pa mové, hein. Lé bon. Pa mové ? Ba, lé bon, alor. Li vien ouvèr pa lontan, hein, la, pa lontan, dé, troi moi, kat moi. Ouais, ouais. Lé bon. Nou alé fé in ti tour. Faudra fé in tour, fo gouté. Lé bon. Ah, la mori, sa va bien, bien, bien. É la, nana piman avèk koi ladan, la, Toto ? Ouais, piman, zinzanm in ti pé. Zinzanm avèk piman ? Lay. Zinzanm, de sèl, piman ? Lay. Ah, lay osi, in ti pé lay osi. Dé ti grin piman. Dé ti grin piman. Ah, ousa dé ti grin piman, la, la. Hein ? In ti pé zoignon osi. In ti pé zoignon. Ah, ou fé konm in ti rougay mèm. Ben. Sof i mèt pa safran, i mèt pa tomat. Non. Ouais. Sé bon. Ou pé razout in tomat. Ou pé razout in tomat si ou vé. Ouais. Mé lé pa in obligasion. É la, ou razout tout de suite, hein, lay, zinzanm, piman. Pa de sèl parske la mori lé déza salé. Ouais. Hein ? I mèt pa poiv ladan. Non. Hein ? Ou la vi sa ? Ben, sof lo problèm, mi gingn pa gouté parske mi lé an karèm, mi pé pa manz légim. Sé pa bon. Bon, lé éksépsionèl kan mèm, hein. La mori avèk shoushou. É ou koné, la mori èk shoushou, i marsh bien ansanm ? Ben oui, oui. Sé in provèrb i di sa, la mori èk shoushou. Lé parèy, la mori èk shoushou. La pas in ti pé o mixèr, hein, la bat ali, mé lontan té bat avèk kouto. Non, avèk la min. Avèk la min. Hein, hein. É la, ou la mèt ali la mashine. Hein. Julie, vien voir sa. Ben, non, ou néna dé linèt konm, mé sé koi, shak foi ou pas, ou néna in nouvèl fason. Hein ? Sé sa ki vien, in nouvo look. Nouveau look. Regard, regard sa, regard sa, regard sa. Hein ? Hein ? Eh ben oui, hein, sa i fé zoli, sa, voilà, sé pou fé zoli. La mori shoushou. La mori shoushou. La mori avèk koi, papa ? Ah, shoushou. Shoushou. Ben, sa sé bon, ouais, sa. Ouais, ben, Nadia, parèy ke, ah ouais, avèk moin. Chéri, ben oui. Hein, ou momon sa, regard pa la. Mé atann, li pa la. Shoushou avèk la mori. Voilà. Lé ti koka. Mais, tu sais, au final, on trouve toujours notre compte, lui et moi. Voilà, kan i mélanz, lé bon, hein, voilà. Hein. Ou bien la fé, hein ? Alé, sé, ah ouais. Sa la di. Les chiens, les chats. Les chiens, les chats, Pepsi, Coca, la mori shoushou. Eh, voilà, ouais. Toto, ou razout pa rien la-dsi. Exactement, c'est passionnel, hein. Le rakoursi lé fé. Ben, mais c'est l'amour. Ah ouais ? Voilà. Ah bon, nou na lamour dan marmit isi, koup la, alor. Sé bon. Alé, ah bon, sa, hein ? Loyo dedan. Tout la. Ou la bat lo shoushou, mèt loyo dedan. Ah, ben sa la sorti, la sorti, sa mèm, sa mèm, hein. La trap, la zété, hein. Donk, ou trap lo loyo, la zété. Eh, mé lontan, té batay pou le grin, le grin, le grin. Oui, mé kan li bouy. Di pa loyo, di le grin, shoushou. Le grin, oui. Kan li bouy, eh, mé sé bon. Oui, kan li bouy, oui. Ah, non. Sé bon, le grin, shoushou. Bon, mé sa va, sé bon. Totale parti. La, i lès bien kui, la. Ouais. Sé kui vit, sa. É la, kan la fini, ou sa razout in ti pé vinèg ? In ti pé vinèg. Ah, sé bon. Vinèg oubien sitron ? Vinèg. Ah, ou préfèr vinèg ke sitron, hein ? Toultan. Vinèg blan. Ouais. Sé bon. Ouais, sé moin k'i razout. Alé, ou la vi, sé moin konmsa ke li, bah, sé koi sa osi ? Ah, ben, moi, je suis sous le ciel bleu d'Hawaï. Je m'habille en hawaïen. Sé koi sa, le nana, la ? Il est en Mister Hawaïen. Mister Hawaïen. Ah la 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 la. Je me déguise en hawaïen. Eh, Toto, koman i s'apèl sa, le vinèg apré ? Dedan. Sé koi ? Le vinèg. Ah oui, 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 il a raison. Ok, la piman la. Warren, koman sa va, toi ? Bon, normalman, mi devré pa manzé, mi lé an karèm, hein. Ah bon ? Bon, mé eksépsionèlman, mi fé plézir, hein. Ouais. Ah, té mank in ti pé d'sèl parske, ouais, le shoushou la trap tout le sèl, la parti avèk. Parti avèk. É la, Toto la razout in ti pé d'sèl, hein. Dakor. An tou ka, le pomdetèr, anfin, le shoushou lé bien krokan. Ouais, ouais. É la mori lé bien kui osi, hein. Ah ouais. Ouais. Voilà. É a la fin, ou razout in ti pé vinèg blan konmsa dedan, hein. Zis pou atandri in ti pé le shoushou, oubien pou donn in ti pé de... Non, mé ouais, le gou i sanz, hein. Le gou i sanz, hein ? Ah ouais ? Toumane, vien voir sa. Koman sa va, Toumane ? Lé la, dousman, dousman, oté. Eh, donn a Toumane pou gouté. Sa pa sho, Toto ? Non, lé pa sho, sa. Épi la mèm, Alba, ou koné koman i lé. Alor ? Koman i di, Toto ? Anik. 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 Mé talèr ma di fo mèt gro piman. Ah. Mé na piman, la. Ah bin, Toto i mèt piman, la, li rajout in ti pé vinèg dedan. Toujour in ti pé vinèg dedan. Toujour in ti pé vinèg, alor. Ah ouais, toujour. Hein, mèm dan rougay mang osi, mèt in ti pé vinèg apré ? Na rougay brinzèl, na sa. Ah. Shoushou, toujour. Toujour in ti pé vinèg dedan. Hein. Ah bon, alor ? Hein, mé sé poukoi lo vinèg i sanz lo gou konplètman ? Ah, mé i sanz ali karéman, ouais. I sanz ali, hein. É la, in ti pé zoignon vèr dési. Toto, zoignon vèr, sa ? Ouais, zoignon vèr. In ti pé zoignon vèr dési. Bin voilà. Eh bin, eh bin, eh bin, eh bin. Mé sé koi sé zistoir, sa, tout le tan dansé konmsa, la, koman sa va ? Non, mais en fait, là, j'ai vu Alain avec son petit truc, là. Ah ouais. Mais là, j'étais, ben, Julie, ou pa donn Nancy in don. Ben, atann, la, talèr ma trouv son ti koifir, té. La, regard son zoli zano, tout sa, koman i kas sa ? Ah, dakor. Eh, ouais, lé zano, lé mèm koulèr ke la rob é tout. Oui, mé parèy, lé zano, mé zoli. En fait, Julie, là, elle veut Nancy. Voilà, elle veut Nancy. Aujourd'hui, je veux Nancy. Voilà. Bon, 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 alé rod in drapo pou li. Anfin, in drapo, dé flèr. In drapo, dé flèr, hein. Konmsa, néna, konm la machin. Las flores. Ah, regard Alain, regard Alain, regard Alain. Hein, ah, atann, Alain. Atann, lé bo. Moin, mi alé Hawaï. Sa, té. Mi vien ariv dan... Ou la vi sa ? Mi vien débark de La Rényon, mi ariv Hawaï. Ah, ouais, ouais, ou fine ariv Hawaï, la. Ah, ouais, in pé. Mé bon, mi koné pa si sa manz dé poison, sé pi sho, la, zordi, mé an tou ka, sa manz pa mal de shoz, hein. É tout lo dernié, la fé anou in poison hawaïen. Ah ouais. Ben, an tou ka, néna kabo, ben non, kabo de fon, non, la poin, na poison rouz. Poison rouz hawaïen. Ouais, ouais, na dé krab ziraf, koi. Krab ziraf ? Ouais, dé krab La Rényon, la, ke, ouais, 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 mi kroi sé sa, ouais, ouais, atann, ma gardé, gard in ti kou, la. É, pa sho, la. Ah, gard sa koman lé zoli. Hein ? Ou la vi sé gro, koman i lé, sé pat, parèy in tenay. Parèy in ti tenay. Hein, hein, voilà. Hein, in pins miltip. Donk in kari krab, alor. In kari krab. In sos krab, plito. Ouais, in kari poison rouz. Konm in kari langous, parèy. Ouais, égzaktoman parèy. Voilà. Bon, alé, ouais, ékout, Toto, Toto, i fé la vésèl. Ouais. Hein, Toto, Toto, kosa la arivé, ou tann fé la vésèl ? Ah ben, normalman, kan sa lé parèy, sa toilèt, kan ou fini, oblizé mèt prop. É bon, bon, mi lès aou mèt prop, alor. Oubli pa tir la shas. Ah, ben oui. Sa va, David ? Ouais. Sa va, sa va, Maxette ? Sa va. Sa va ? Hein ? Sa va bien, mèrsi d'èt avèk nou, hein, osi dan sèt émision de kuizine, hein, Maxette Pierbakas. Sé sa ? Sé sa. Dépité européenne de la Guadeloupe. Pas la Guadeloupe, je m'occupe des territoires ultramarins, ouais, des TOM, bien sûr, et des départements d'outre-mer, et aussi présidente nationale du Rassemblement pour les Français et de l'Outre-mer. D'accord. Alors, c'est nouveau parti ? Pas nouveau parti, c'est un parti qui était déjà là, que je suis en train de restructurer, puisque aujourd'hui, avant, c'était le général de Gaulle qui était président. Ensuite, ça a été Charles Pasqua, monsieur Christian Vanesse. Ouais, ouais. Et maintenant, c'est moi, dont c'est RPF avant, c'était Rassemblement pour les Français. Ouais. Et on a mis OM, Outre-mer, pour pouvoir vraiment travailler sur les cinq départements d'outre-mer, d'accord, les régions ultrapériphériques, et nos territoires aussi, pour pouvoir travailler, mettre vraiment, travailler vraiment sur la réalité des choses par rapport à mettre en œuvre nos équités, la reconnaissance de nos territoires. Voilà. D'accord. Et si tu es à La Réunion, là, c'est pour fédérer un plus grand nombre aussi autour de ce parti-là ? Alors, je suis venue dans le cadre parlementaire, mais je suis aussi présidente de mon groupe RPF. Mais je suis venue dans le cadre parlementaire au niveau de la santé. J'ai rencontré l'ARS, l'Agence régionale de la santé, concernant les aides que nous donnons sur la FSE, dont nous avons 173 millions d'euros, par exemple, en donnant aux étudiants des aides qui sont en sanitaire et sociale, ah ouais, des aides pour mettre en œuvre une école d'orthophonie. Ouais, ouais. 25 millions d'euros aussi sur le FEADER, pour mettre en place une unité de cancérologie, ah ouais, et aussi une unité de greffe rénale, ce qu'on n'a pas à La Réunion. La Réunion est bien dotée alors. Bien sûr, c'est important aussi de toujours de travailler aussi sur le domaine de la santé. Bien sûr, nous donnons ces aides au niveau des collectivités, Mais aussi, nous avons un œil, nous, la Commission européenne a un œil pour pouvoir voir vraiment gérer ces aides concrètement, voilà. Ok. Ben, très bien. On espère qu'il y aura un grand nombre qui vont fédérer à ton parti ici. Eh ben, je le dis, hein, je le dis aux Réunionnais, hein, Rassemblement des Français des Outre-mer. Oui. C'est pas vraiment les présidents nationaux qui surfent, qui nous utilisent, là. Aujourd'hui, nous travaillons vraiment pour vraiment la réalité des choses que nous avons dans nos territoires, reconnaître notre équité, la reconnaissance par rapport à notre insularité, notre éloignement et notre isolement. D'accord. Ça va être mon cheval de bataille aussi, la reconnaissance. Toi aussi, un amour inconditionnel pour l'agriculture. Donc, c'est pour ça que les PAC, hein, la politique agricole commune, hein, c'est aussi un fer de lance chez toi dans ce milieu-là. Bien sûr, puisque je suis agricultrice, à part d'être une députée aussi. Nous avons travaillé sur le prochain, la convention canne, programmation 2021-2027, sur la convention canne, part européen et part aussi gouvernemental national. Ça va être mon cheval de bataille pour pouvoir sauvegarder la filière canne sucre rhum. Voilà. D'accord. Ah, merci beaucoup alors, Maxette, Maxette Pierre Bacasse. Merci, hein, merci David. Merci à vous, aussi, hein, et bon appétit aussi, hein. Waouh, hein. Toujours aussi, hein. Ouais, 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 ouais. La cuisine créole, ça, vous aimez ça, hein ? Ça fait longtemps que je dis qu'il devrait être à l'IRT parce que franchement, on est bien reçu, hein. D'accord. Il devrait être, je parle du guide Michelin même, hein, du guide du routard. Ouais, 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 ouais. Je sais pas le nombre d'étoiles, mais nous, les étoiles, ils sont dans nos yeux. Hein, ils sont pas dans le guide. Merci beaucoup, Maxette. Merci, David. Et merci de m'avoir invité, monsieur Ouinguin. Toujours un plaisir de m'avoir invité chez vous, Kanal Austral, qui est une télé créole. Et c'est ce que j'aime, vous mettez en avant La Réunion. D'accord. Merci bien. Et bon appétit. Allez, à bientôt. Bon, Patrick, merci bien. Hein ? Pas de souci. Hein ? Ou la fini manzé ? Non, mé sa manzé. Ah, ou sa manzé ? Ben, ah bon, mi manz avèk lé doi, hein. Ou manz avèk lé doi. Lé bon, alor. Ok. Lé bon, ben, le sauce crabe, hein, épi apré, ben, merci pour la journée. Ah, c'est moi qui remercie, Jean-Claude, hein. Ouais. Lé bon. Ben, ou fé in parèy, nou, alor, hein ? Voilà. Faut goûter un petit peu de tout. Lé bon. On parle pas la bouche pleine, mais bon. Lé bon, ok. On est un petit peu mal poli. Lé bon. Piman vèr, hein. I fo piman vèr ? Oui. Hein, mé la, piman blan, lé pa grav ? Non, fo amoin piman vèr. Non, non. Pou Maxette, fo amoin in ti piman vèr la kour, la. Non, mé la, su le pié, la, mi sa trapé. Ben, kasé pou li, la. Toto vien alé kasé. Toto vien alé kasé. Toto la parti shèrshé. Toto la parti trapé ? Oui, oui, oui. Toto pou manzé. Ben, ou lé pa trap pou li solman. Koné pa Toto koman i lé ? Ah ben oui, trap in pé, alor. Mé pa trapé, mé bon. Mé la, sa sort, zot tout lé la, é pou moin, mi sava dan le shan, é mi sava rod piman pou zot. Inkièt pa, le tan ou sa va, mi sèrv aou manzé. Sé toi. Mi koné. Mé le tan ou sa va, mi sèrv aou manzé, mi mèt a tab, mi atann bien. Pa bezoin, non, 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 moin, sé pa bezoin. Non, non, pa bezoin, pa bezoin, pa bezoin. Apré, ou mèt in afèr mi èm pa dési, ou mèt la trip, ou mèt... Non, mi sèrv aou bien pou manzé. Non, mèt pa la trip, mi koné pa sa. Eh, sa pou moin. Prochaine fois. Bon, à plus tard. Hein, belle émission aujourd'hui, hein. Comment ? Belle émission. Ah oui, toujours colorée, comme on les aime. Tout en fleurs. N'est-ce pas ? Ouais. Et beaucoup, beaucoup de cuisine aujourd'hui. Beaucoup, beaucoup de cuisine, avec de l'amour, bien entendu, de la passion, tout ce qu'on aime. Ouais. Un petit peu de politique aussi avec, ben, c'est ce qu'il faut. Notre députée européenne de la Guadeloupe qui nous a rejoint. Hein, on a un ami aussi qui va nous rejoindre cet après-midi, mais l'émission sera finie. Tant pis pour lui. Tant pis pour lui. D'accord, allez, bon. Voilà, c'est comme ça. Hein, un autre député, un autre député. Un autre député. Hein, mais tant pis pour lui. Monsieur, ben oui. Non, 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 point d'interrogation. Voilà, voilà. Il devait venir un peu plus tôt, mais bon, après, bon, ouais. Ouais, il faut toujours être à l'heure. Ben, vien le dessert. Bienvenue. Mais bon, bon, alor, mi sèrv aou manzé. Mais bon, allez, allons, bon appétit. Allez, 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 allons. C'est quoi cette tenue-là ? Mais laisse-moi te montrer. Oté ! Pocahontas.